Edah, sepi amat nih kampung ya. Kagak ada orang barang sebiji. Pada kemana ya? Kagak ada anak muda, kagak ada orang tua. Semuanya pada kagak tahu kemana. Lah emang udah kagak musim ronda apa ya? Aduh, zaman sekarang mah orang lebih mentingin HP daripada kumpul-kumpul ngeronda kayak dulu. Giliran ada kejadian dah, baru pada teriak-teriak. Ampun gue mah. Aduh, gue mau ke rumah temen gue aja dah. Mau numpang ngopi gratis. Dul, lah ngapa lu? Sakit gua. Lu darah rendah lu kumat lagi ya? Iya. Kagak, mau gua ajak ngopi. Tolong, lu tolongin dah. Tuh cari dia orang pinter. Hah? Dia bisa ngobatin orang. Aduh. Lu ada-ada aja lu nyuruh gue nyari orang pinternya. Coba dah, lu cari. Ya, tolong ya. Ya udah dah. Jadi gue cariin, ya. Udah malam juga nih. Demi lu deh, nggak apa-apa, gue cariin. Ya, iya. Ah. Ada-ada aja dah. Malam-malam gini suruh nyari orang pinter. Kalau nggak buat temen kayak lu, kagak bakalan lu. Serem amat ini tempatnya. Mana masuk ke kebun-kebun begini lagi. Kagak ada manusia apa ini. Waduh, kuburan. Assalamualaikum ya ahlal kubur, permisi, permisi. Ini kuburan ngapa banyak batu nisannya ya? Misi-misi numpang lewat. Kenapa nyampe ke kuburan-kuburan gua? Nyari dukun sampai ke kuburan gue kagak ketemu juga. Di mana ya? Siapa yang lempar? Siapa ada setan nih? Lah, ada orang ngaji itu. Gue kesana aja dah. Assalamualaikum Pak Ustadz. Pak Ustadz, ada yang lempar. Lempar sapu. Banyak setannya Pak Ustadz. Banyak. Setan kali Pak. Jadi Pak Ustadz mau nanya. Di sini katanya ada orang pintar. Ngapain nyari orang pintar? Dia jadi teman begitu Pak Ustadz. Dia sakit udah lama banget, katanya suruh nyari orang pintar. Saya nyari dari tadi muter-muter ke kuburan sampai ke makam. Pak Ustadz lihat kali. Ngapain nyari orang pintar? Lalu gimana buat apa? Iya sih Pak Ustadz, gitu. Jadi ada. Oke kalau gitu makasih ya Pak Ustadz ya. Iya, ya balik lagi. Ya. Hari ini masih tidak percaya sama dukun. Ada-ada aja malam-malam begini ngumpet-ngumpet rumah dukun kali ketemu malah ke kuburan-kuburan. Dan ntar bukannya ketemu dukun malah ketemu yang lain. Serem amat. Ya besok aja dah, udah malam. Nah, ini dia nih kayaknya rumah dukun. No, ada tulisannya no. Apa ndak tulisannya? Rumah dukun beneran, bukan kaleng dua. Apaan dah? Kagak paham gua. Bukan kaleng dua. Lah, itu tulisan apa lagi dah? Yang pernah dateng artis, pejabat, PNS, emak-emak gatel. Buset. Set, orang gatel mah tinggal digarukin, ngapa sampai ke dukun-dukun? Ampun gua mah. Lah itu apa lagi dah? Ada pete segala macem, ada daun bawang, cabe. Heran gua. Ini dukun apa tukang nasi goreng ya? Nah, itu apaan lagi dah? Mainan bocah ini. Jangan-jangan Mbah Dukun punya masa kecil kagak bahagia aja. Aduh, terus kemana orangnya dia? Apa ada di dalam ya? Mbah, Mbah Duk, kagak ada nyaut, kagak ada suaranya. Pintunya digembok. Tapi bisa jadi sih, namanya dukun kan dia sakti. Bisa juga dia di dalam, digembok dari luar, dia bertapa. Dukun apa cecek ya? Nyentil kayak cecek. Kepala gua, siapa naruhin? Tapi kira gue maling. Kali nggak ya? Kalau nggak balik lagi, kasihan temen gue sakit. Jadi dah, gue balik lagi. Mbah Duk, Mbah Duk, Mahnuk, paleno meang, mahnukun, ngangil yang nyenas. Iya Mbah. Mbah ngomong-ngomong, itu ngapa bajunya kayak pakai plastik begitu Mbah? Ri, lagi ni laundry manyungwa, bawel banget lo. Laundry. Anu Mbah, saya kesini diminta tolong sama temen. Katanya Mbah orangnya pinter, orangnya bisa ngobatin. Sangin ahmah. Ya, penyakit darah rendah dari dulu Mbah. Nah. Iya Mbah. Pakai air liur. Air liur? Iya, air liur. Budek lu, hah? Air liur apa ya Mbah? Enak, nih orang bego amat. Air liur aja kagak tahu. Paman duit nggak? Duit? Ya kagak bawa duit gue Mbah. Kagak bawa duit. Sana orang. Ya air liur apa Mbah? Kalau lu bawa duit, Mbah kasih tahu air liur ama. Lu kagak bawa duit. Sana pulang ah. Besok deh Mbah, ngutang dulu Mbah. Ngutang, lu kata gue rentenir, eh? Ya dong Mbah, ntar kalau ada duit saya kesini lagi ya Mbah. Lagian lu udah tahu mau ngedukun, mukanya mawain apaan ke, makanan ke, minuman ke, boro-boro bawa duit. Dasar dukun sableng, diutangin aja kagak boleh. Jadi gua ada yang nih yang bingung. Cuma dikasih tahu air liur doang. Air liur doang apaan? Air liur apaan? Bingung dah gua. Hah? Oh, bentar dah. Jangan-jangan air liur manusia. Air Air liur udah ada, udah gue bikinin. Moga aja dia bisa sembuh pakai air liur gua. Itu orangnya di depan. Langsung gangguin aja. Gak usah ngomong ya. Friend, biar cepet sembuh ya. Nih. Apa nih? Nah tuh, melotot-melotot tuh. Darahnya udah mulai naik tuh. Oh, pakai tikus. Itu obat darah rendah, kata Mbak Dukun. Obat darah rendah. Baunya gini amat. Air apaan? Air liur. Buset. PA. Gue tuh nyuruh cari orang pinter, bukannya dukun. Tuh cari ustadz yang kemarin biasa ngobatin. Lu nyari dukun, pakai air ludah lagi lu. Haram jadah lu. Cari dukun lagi, mau kurang aja lu. Lu kagak ada terima kasihnya lu. Gue tolongin malah gue dilempar sapu. Bau ya? Iya, bau. Maaf ya. Karena ada bukannya sembuh gua. Mati ya. Bau bangke.